As hooar mee yn chied oor va mee troggal, yn chied oor, v'eh billey mooar va lhie er y traie ayns Baie ny Carrickey 'sy jiass. As cha nod peiagh erbee veih'n twoaie cloie er yn fer shen. S'lesh Pat Griffiths yn fer shoh. As, oh, t'eh agglagh son yn gamman shen. Feer chreoi, feer chreoi t'eh. Ansherbee, hooar mee shen veih billey er yn Baie ny Carrickey. V'eh cummey yindyssagh, v'eh cummey yindyssagh. As ta shen unjin, yn paart shoh, yn maidjey hene, shen unjin, as ta shen darragh. 'Sy darragh veih baatey, baatey geayl, va tuittym sheese ayns y keayn bleeantyn er dy henney, as v'eh currit er y traie ayns peeshyn, as shen peesh jeh'n darragh veih shen, as t'eh lum-lane dy geayl. Bleeantyn er dy henney haink daa possan veih Nerin, Murane, as va ayns club camogue, ny camogie t'ad gra ayns Nerin, as v'ad çheet gys yn ellan dy chloie cammag as camogue eddyr Nerin as Ellan Vannin, as va shin jannoo ymmyd jeh maidjyn jeant ass unjin. As shoh fer ta shin er-chee jannoo jiu. Shoh peesh jeh hollyn. As shen yn billey hene, as ta shen yn banglane veih'n billey. As ta shen yn aght dy yannoo eh, t'ou scoltey eh ayns shen, as t'eh çheet dy ve maidjey cammag. Ta aashagh dy liooar jannoo, as ta jeant feer tappee. As fod oo geddyn y lheid shoh, cha nel eh ort goll gys yn internet ny eBay, t'eh ort goll magh ass yn dorrys, ec cooyl y thie, scoltey billey as shen eh, shen y red, as jeeagh shoh. Yindyssagh.